Yavana ntete fi programme wetu na sadila unu kiaki, kia sabala kia santu, Ntutumuka Yezu. Tuna yantikila vava mu sala cérémonie ya nkokela ya tiya. Nleki nani, kuti bokila nani, bonso twasala kina kia jeudi. Donc, Mbuta Malonda si kakala ku ntwala ye Serge Pascal. Après, ba choristes balendi, bosi ye yeno awonso lulendi ku nima ba choristes, ye mono ku nsuka. Ate tuna kotela ku ma chapelle. Donc, tuna landa cérémonie bonso tusadila. Yenge. Telameno. Veuillez nous lever pour que nous commencions notre cérémonie. Ye mbuta mpe, bakusosila nti vo telamene nsimbidi nti, eh? Si walenda? Vo mwene si weswa kwa simba mwaleki. Ça va? Vo mono nsimbidi. Tuna yantikila mu kwika tiya. Nga tufwete yantika cérémonie mpimpa mpimpa, kansi landila zi insécurité i dina tubakidi yayi ntangu. Bapostolo ye bawonso bakelenge ku nsi a tulu, ku nsi a tombe, ye makanda mawonso. Kansi mpimpa ya unu, Yezu mu ntangu si kavaika ku nsi a bafwa, yeto awonso tubakidi ntemo. La nuit d'aujourd'hui, c'est la sortie du ténèbre à la lumière. C'est la délivrance du péché pour la joie éternelle. Voilà pourquoi la lumière que nous allons allumer apporte pour nous cette clarté, cette lumière qu'est Jésus-Christ, que nous devons suivre à tout moment. Vas-y. Nous n'allons pas nous brûler comme moi, là, c'est sur le pétrole. Mais ça va. Ah, là, c'est dangereux. Mpimpi ya nlongo yi tufwete bambuka ntima vo yandi Yezu wafutumuka. Bakuluntu ba dibundu bazolele vo bakristo bamana mwangana va nza ya mvimba bafwete kutakana mu sambila. Kadi vo tubambukidi mfutumuka Yezu ntima, vuvu kifwete kala yeto vo si twakala yandi mvu ye mvu muna Mfumu Nzambi. Tombe kiaki kina kwa beto unu kiaki i sinsu kia masumu. Ntemo a mwinda wu utukwikidi ufwete kutusonga vo va kati kwa tombe kia yala nza mu diambu dia masumu meto, ntemo a Nzambi walema vava ntoto, watemona ntoto ye tombe kia veka ko. E kuma tombe ntemo wowo vo ka usia mbe kivutukisi. Ntemo ye tombe va kimosi bakwendilanga. Tuka yayi ntangu yandi Yezu bu kavaikidi, bu kafutumukini, mu luzingu lwa mvimba si yalwa kwa ntemo. Ye beto bakristo tuna yalwa kwa ntemo a Kristo. E Mfumu eto Nzambi, mu salu kia Mwan'aku ntemo a nza, bantu bawonso batemokene. Bika nge kibeni watoma sambula tiya twatu tulemene mu mpimpa yi, mu bilumbu biabi bia Paki, lemesa mu ntima mieto luzolo, lwalwakila kuna zulu diaku, kimana twalwaka ye ntima mia velela mu nkinzi a ntemo ukalanga mvu ye mvu. Muna yandi Kristo, uzinganga ye ngeye Mpeve Santu, muna mvu miawonso. Amen. Ntemo wa Kristo. Matondo tuvutula, matondo tuvutula kwa Nzambi. Matondo. Matondo tuvutula, matondo tuvutula kwa Nzambi. Ntemo wa Kristo. Matondo tuvutula, matondo tuvutula kwa Nzambi. Matondo. Matondo tuvutula, matondo tuvutula kwa Nzambi. Ntemo wa Kristo. Matondo tuvutula, matondo tuvutula kwa Nzambi. Matondo. Matondo tuvutula, matondo tuvutula kwa Nzambi. yangalala, beno bantu yo ku zulu. Tuyangalala. Tuyangalala, beno lumonanga Nzambi. Luyangalala. Bika dibundu dia mvimba diayangalala, ye nzo Nzambi yayi yatitila mu mboka za beto bakristo. Kristu, fundumukini, tufundumuka ye yandi. Kristu, fundumukini, tufutumuka ye yandi. Beno bampangi lunziungidi, bika twakembelela Nzambi. Tuyangalala. Lwa ya tutemona. Luyangalala. Imana ndwa nsola mu ndonga misadisi miandi, mono nkondelo lendo, kantemona ye kanyimbisa, bonso bufwene, nkembo wa mwinda eu. Kristu, futumukini, tufutumuka ye yandi. Kristu, futumukini, tufutumuka ye yandi. Tuyangalala. Yandi watuvuluza mu wayi kia masumu. Tuyangalala. Mu kuma kia mpimpa eyi, tombe si yakituka se mwini, ye mpimpa si yakituka se ntemo. Kristu, futumukini, tufutumuka ye yandi. Kristu, futumukini, tufutumuka ye yandi. Tukusambidi, e Mfumu, mu kuma kia zinganga za Nzambi. Tuyangalala. Ye Papa François, yepiskopo dieto Daniel Nlandu Mayi. Tuyangalala. Utunata ye utulunda awonso. Kristu, futumukini, tufutumuka ye yandi. Kristu, futumukini, tufutumuka ye yandi. Tala mpe, Mfumu Nzambi, mintwadisi mia nza ya mvimba. Tuyangalala. Singika ngindu zau muna nzila zau nsongi ye za ngemba. Tuyangalala. Imana vo bamene mona mpasi za nza yayi, balwaka kuna zulu, va kimosi ye nkangu aku awonso. Kristu, futumukini, tufutumuka ye yandi. Kristu, futumukini, twa ngindidila, twa nkembeseno, kadi wena wa mo? Wa moyo. voici rentrés dans la veillée sainte. Et c'est la résurrection de notre Seigneur Jésus-Christ. Offrons au Seigneur notre prière et écoutons les lectures qui nous préparent, qui a préparé l'humanité à cette résurrection. Prions. Dieu éternel et tout-puissant, toi qui agis toujours avec une sagesse admirable, donne aux hommes, à l'humanité que tu as rachetée, de comprendre que le sacrifice du Christ, notre Pâque, est une œuvre plus merveilleuse encore que l'acte de la création au commencement du monde. Par Jésus, lui qui est Dieu, pour les siècles des siècles. Amen. Veuillez vous asseoir. Twena mu nkanda wa ntete wa Moze, mu kapu kia 1, tuka nzila ya 1, tuna luta kuna nzila 26 nate ye 31. Première lecture, lecture tirée du livre de Genèse au premier chapitre, le verset 1er, et nous passerons du verset 26e au verset 31e. Va ntete Nzambi vangidi zulu ye ntoto. Mfumu Nzambi vovele vo: Tuvanga muntu mu kifwani kieto, kayala mbizi zina mu maza ma mbu, ye nuni zina ku zulu, ye bibulu ye ntoto a mvimba, ye bima biawonso bizanzalanga va ntoto. Mfumu Nzambi venge muntu mu kifwani kiandi, mu kifwani kia Nzambi kabavenge. Wankaka bakala, wankaka nkento. Bosi Mfumu Nzambi ubasambudi vo: Lubutana, lubilama, lufulusa nza ye luyala yo. Luyala mbizi za maza, nuni za zulu, ye biawonso bidiatanga va ntoto. Mfumu Nzambi vovele diaka vo: Bimenena biawonso ikuluvene bivananga mbutu va nza ya mvimba, ye nti miawonso mibutanga bibundu, biabio si biakala madia meno. Kwa bibulu biawonso bina va nza, ye nuni zawonso za zulu, ye bima biawonso bihumunanga, mpene matiti mawonso makala madia mau. I buna mpe bwavangamena. Mfumu Nzambi tadidi salu kiandi kiawonso, mwene vo biawonso bia mbote kavenge. Nkokela ibwidi, siuka mikiele, lweke mu lumbu kia nsambanu. Bampangi, emi i mvovo mia Mfumu. Matondo kwa Nzambi. Bika twasambileno. Seigneur notre Dieu, toi qui as fait merveille en créant l'homme, et la plus grande merveille encore en le rachetant, donne-nous de résister aux attraits du péché par la sagesse de l'Esprit et de parvenir aux joies éternelles. Par Jésus, Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Mukanda wa ntatu, tuna tanga mukanda wa nzole wa Mozi, mu kapu kia 14, nzila 15. Ye tuna baka mu kapu kia 15, nzila ya ntete. Exode chapitre 14, du 1er au 15e verset, et le chapitre 15, le 1er verset. Mukanda ni wa nzole Mozi watutendolwela nsangu za sabukila ya sabukila bana ba Israël maza ma mbu. Bana ba Israël va bamona vo besi Egipti bezidi ku balandi mu kubakanga nzila, bamwene wonga wingi. Mfumu tele kwa Mozi vo: Mu diambu dia nki lweti kundidila nge? Tuma bana ba Israël balondoka kwau. Vo i ngeye zangula nkau aku, lambula koko kwaku va ntandu a maza ma mbu, pasula wo ndambu zole. Kimana bana ba Israël basabuka mbu, bau ka babodi malu. Mono si yabadisa ntima mia besi Egipti, si bakota mu mbu mu kubalanda. Ye mu monekesa nkembo ame, si yasunda Faraoni ye ndonga za makalu mandi ye za masoda mandi. Besi Egipti si bazaya vo mono kwame i Mfumu, nsundidi Faraoni ye ndonga zani za makalu ye za masoda. Wanzo wa Nzambi wakele diatanga ku ntu wa nkangu wa bana ba Israël, katukidi kuna wele ku nima. Lunzi dia tuti dikatukidi mpe ku ntwala, diele telama ku nima. Ditelamene va kati kwa besi Egipti ye bana ba Israël. Matuti mo bu makala va kimosi, tombe ye ntemo mu mpimpa ya mvimba balembane mu wawana. Mozi lambudi koko va maza ma mbu, Mfumu kudidi maza ma mbu mu ngolo za tembwa kia nene, kitukidi kuselukilanga ntangu, kiyumisi mbu, maza mavambukidi va kati. Ye bana ba Israël bakotele mu kati kwa mbu, bau ka babodi malu. Maza makala bonso bibaka lweka ye lweka. Besi Egipti va kimosi ye makavalu ma Faraoni, ye makalu ye masoda mandi, babalendi te ya kuna kati kwa mbu. Mu nkielo mia bwisi, Nzambi telamene mu tuti dia mantela ye tiya twa mantela. Losele disu kwa kele makesa ma besi Egipti, ubatitisi beni. Tengekele mfumba mia makalu mau, kimana bamona mpasi mu diatila mo. Besi Egipti vo: Tutina kweto va meso ma besi Israël, kadi Mfumu uta kubanwanina, kimana beto twabeba. Mfumu tele kwa Mozi vo: Lambula koko va ntandu a mbu, kimana maza mavutukisa va besi Egipti ye makalu ye masoda mau. Mozi lambudi koko va ntandu a mbu. Mu nkielo mia bwisi, mbu uvutukidi vana wakala. Mu tina i batina besi Egipti bele botana ya maza ma mbu, ye Mfumu ubadimuni ye muna kati kwa mbu. Maza bu mavutuka, madiamisi masoda ye makalu, ye ndonga yawonso ya Faraoni yakota mu mbu mu landa bana ba Israël, ka vavuluka muntu umosi ko. Vo i bana ba Israël basabuka kwau kondwa kwa sumbula, bau ka babodi malu mu maza, ye maza makala bonso bibaka mu lweka ye lweka. Mu lumbu kina ibuna Mfumu kavuluzidi Israël mu moko ma besi Ezipiti, ye besi Israël bamwene mvumbi za besi Ezipiti va kumu dia mbu. Israël mwene ngolo za nene zisongele Mfumu kwa besi Ezipiti. Nkangu mwenene Mfumu wonga wa vumi, ye utelekele Mfumu ye sadisi andi Mozi vuvu. Bosi ye bana ba Israël bayimbidila Mfumu nkunga vo: Prions le Seigneur. Maintenant encore, Seigneur Dieu, nous voyons ta force pour l'honneur de ton nom, multiplie la postérité promise à nos pères à cause de leur foi. Augmente le nombre de tes enfants d'adoption. Que ton Église voie dès maintenant se réaliser la promesse dont les patriarches n'ont jamais douté. Par ton Fils Jésus, Dieu, pour les siècles des siècles. Amen. Dibundu, yenge. Zola. E nzola. Kiese. Kiese bu tuna kweto bana ba Tata Nzambi. Yeto awonso tuna telama. Tuna yimbila nkembo wa Tata Nzambi. Kadi kiese kieto i lufutumuku lwa Yezu, yandi wena wa moyo. Dieu qui fait resplendir cette nuit très sainte par la gloire de la résurrection du Seigneur, ravive en ton Église l'esprit filial que tu lui as donné, afin que, renouvelés dans notre corps et notre âme, nous soyons tout entiers à ton service. Par lui Jésus, Dieu, pour les siècles des siècles. Amen. Saint Paul apôtre aux Romains, au 6e chapitre, du 3e au 11e verset. Frères, nous tous qui avons été baptisés en Jésus-Christ, c'est dans sa mort que nous avons été baptisés. Si par le baptême dans sa mort, nous avons été mis au tombeau avec lui, c'est pour que nous menions une vie nouvelle. Une vie nouvelle, nous aussi. De même que le Christ, par la toute-puissance du Père, est ressuscité d'entre les morts. Car si nous sommes déjà en communion avec lui par une mort qui ressemble à la sienne, nous le serons encore par une résurrection qui ressemblera à la sienne. Nous le savons, l'homme ancien qui est en nous a été fixé à la croix avec lui pour que cet être de péché soit réduit à l'impuissance et qu'ainsi nous ne soyons plus esclaves du péché. Car celui qui est mort est affranchi du péché. Et si nous sommes passés par la mort avec le Christ, nous croyons que nous vivrons aussi avec lui. Nous le savons en effet, ressuscité des morts, le Christ ne meurt plus. Sur lui, la mort n'a plus aucun pouvoir. Car il est mort, et c'est au péché qu'il est mort une fois pour toutes. Lui qui est vivant, c'est pour Dieu qu'il est vivant. De même, vous aussi, pensez que vous êtes morts au péché et vivants pour Dieu en Jésus-Christ. Frères et sœurs, c'était la parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Nsangu za kiese za mbote za lufutumuku lwa Yezu zasonika Santu Mateyo. Nkembo kwa nge, Mfumu. Tunatanga mu kapu kia 28, yantikila kuna nzila ya 1, nate kuna nzila ya 10. Bonne nouvelle de la résurrection de notre Seigneur Jésus-Christ, selon le témoignage de Matthieu apôtre, au chapitre 28, du 1er au 10e verset. Veuillez vous asseoir. Après le sabbat, à l'heure où commençait le premier jour de la semaine, Marie Magdalène et l'autre Marie vinrent faire leur visite au tombeau de Jésus. Et voilà qu'il y eut un grand tremblement de terre. L'ange du Seigneur descendit du ciel, vint rouler la pierre et s'assit dessus. Il avait l'aspect d'un éclair et son vêtement était tout blanc comme la neige. Les gardes, dans la crainte qu'ils éprouvèrent, furent bouleversés et devinrent comme morts. Or l'ange, s'adressant aux femmes, leur dit : Vous, soyez sans crainte. Je sais que vous cherchez Jésus le crucifié. Il n'est pas ici, car il est ressuscité, comme il avait dit. Venez voir l'endroit où il reposait. Puis, vite, allez dire à ses disciples : Il est ressuscité d'entre les morts. Il vous précède en Galilée. Là, vous le verrez. Voilà ce que j'avais à vous dire. Du coup, les femmes quittèrent le tombeau toutes tremblantes et encore joyeuses, et elles coururent porter la nouvelle aux disciples. Et voici que Jésus vint à leur rencontre et leur dit : Je vous salue, dames. Elles s'approchèrent et, lui saisissant les pieds, elles se prosternèrent devant lui. Alors Jésus leur dit : Soyez sans crainte. Allez annoncer à mes frères qu'ils doivent se rendre en Galilée. C'est là qu'ils me verront. Dibundu, yenge. Zola. Ku nima sabato, va kiayantika kia bwisi, mu lumbu kia ntete kia lumingu, Maria Mandelani ye Maria wankaka bele tala ziamu, se tadi, ntoto unikukini, wanzio wa Tata Nzambi kulumukini ku zulu, nengomone tadi vwende vana ntandu. Bosi, nkezima ya nzazi kabamonekena ye mvwatu miandi mia mpembe na ve bonso mvula za mpembe. Bu bamona nkengi mia nziami, babwidi kia zakama mu kuma kia wonga. Kansi wanzio tele kwa bana ba bakento vo: E bamama, vo i beno, ka lumoni kweno wonga ko. Nzeye kwame vo Yezu luta sosa wakomeno va kuluzu. Kansi kena vo ko, kadi futumukini fu. Futumukini. Bonso bu kalukamba, lwiza tala fulu ki kalambalele. Bosi, nda lwenda nswalu, lwazayikisa kwa balongoki bandi vo: Futumukini fu. Futumukini. Si kakubatekela kuna nsi a Galileya, i kuna lukumwena. I momo kaka mono ngizidi kuluzayikisa. Bamama bamwene wonga ye kiese kiayingi mpe bavaikidi nswalu ku ziamu. Bazaudi ntinu mu kwenda zayisa nsangu zozo kwa balongoki bandi. Se tadi, bizi bwanana ye Yezu mu nzila. Yandi ubatelele vo: Lukala kiese, lukala kiese. Lukala kiese, lukala kiese. Bamfinamene, bamfukamene, bansimbidi mu malu mandi. Ye Yezu ubatelele vo: Ka lumoni wonga ko. Ka lumoni wonga ko. Lwenda zayikisa kwa mpangi zame vo benda viti ku Galileya, i kuna tuna monana yau. Ni kimbangi kia bamama kina katenka, kadi bau bantete balwaka ku diambu. Ni kimbangi kia bamama kina katenka, kadi bau bantete balwaka ku diambu. Tukulukine. Yaya wena moyo. Wana kubadile. Tukulukine. Yaya wena moyo. Wana kubadile. Dibundu, yenge. Nzola. E nzola. Kiese. Alléluia. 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 Il est vivant. Il est ressuscité. Il est vivant. Il est ressuscité. Qui? Jésus. Yesu wasekwi. Alléluia. Yesu wasekwi na nkembo. Oh, Alléluia. Wasekwi, wasekwi, wasekwi. Na motema moko toyambi. Wasekwi, wasekwi, wasekwi. Na motema moko toyambi. Ye alobaki, akosekwa. Alléluia. Ye alobaki, akosekwa. Alléluia. Na motema moko toyambi. Wasekwi, wasekwi, na motema moko toyambi. Yenge. E nzola. La vie de l'homme est une vie très fragile. C'est une vie hyper fragile. Quelle que soit la grandeur de l'homme, quelle que soit sa majesté, quelle que soit son intelligence, quelle que soit l'opulence dans laquelle il peut vivre, il peut passer ses journées, l'homme étant homme, il passe toujours une vie fragile. Et la fragilité de la vie de l'homme, c'est la peur. L'homme a toujours peur parce que de lui-même, il n'a pas toutes les solutions devant ce qu'il veut. C'est ça la fragilité de l'homme. Et devant cette peur, l'homme n'a souvent pas de solution. Il peut peut-être avoir une solution humaine, qui de façon générale, c'est une solution négative. Et sa solution négative, surtout dans sa grandeur parfois, c'est une solution brutale, où il pense qu'il peut brutaliser les autres pour se couvrir, pour dissiper sa peur. Et c'est ça la vie de l'homme. C'est son orgueil qui l'a conduit à ça. Ce n'est pas Dieu, mais c'est l'orgueil de l'homme qui a conduit l'homme à vivre toujours dans la peur. Et cela depuis la création de l'humanité. Les lectures que nous venons de suivre, à partir de la création, comment Dieu a créé l'humanité jusqu'au péché du premier parent, comment les fils d'Israël, dans leur grandeur, parce que l'Égypte était à ce moment-là la grande puissance mondiale. Malgré cette grande puissance, l'Égypte et le Pharaon avaient aussi la peur de la vie devant les fils d'Israël qui étaient nuls. Et devant cette peur, Pharaon, il avait comme solution, c'est tuer les fils d'Israël. Mais les fils d'Israël ont dû échapper devant Pharaon. La grandeur de l'homme ne donne pas toujours la solution. Et tout doucement, en suivant l'histoire de l'humanité, nous allons voir toujours devant la peur, l'homme a une solution négative. Mais depuis, Dieu qui nous a bâtis et qui nous connaît, il nous a dit, et il savait que ce n'est pas l'homme qui doit donner une solution à l'homme. Voilà pourquoi il a envoyé son fils Jésus, qui est Dieu. C'est lui qui est venu pour nous donner la solution devant la peur que nous avons. Et cette peur est dissipée. Il dit, devant la peur, devant tout ce que vous pouvez avoir, la solution, c'est moi. C'est moi, Dieu. Suivez-moi. Marchez avec moi. Écoutez-moi. Quand vous êtes dans la ligne de ce que je vous dis, votre peur disparaît. Ceux qui marchent avec Jésus n'ont jamais eu peur parce qu'il est Dieu. Mais quand vous marchez par vous-même, par la puissance humaine, vous vivrez toujours, toujours et toujours dans la peur. Yenge. Zola. Constatez l'humanité. Avez-vous déjà vu un grand de ce monde vivre tout seul ? Mais ils ont toujours peur. Voyez tout simplement comment ils sont entourés et de quoi ils sont entourés. C'est le symbole de la peur. Tandis que les tout-petits qui mettent leur confiance en Dieu, en Jésus-Christ, mais ils vivent une vie de joie, une vie sans peur. Faites un constat, c'est clair. Demandez les tout-grands. Mais pourquoi tout cet entourage qui vous suit à tout moment ? Pourquoi cette garde autour de vous ? La peur. Parce que l'homme croit, il peut par lui-même dissiper sa peur et mener sa vie. Demande-leur de se retourner vers Jésus pour qu'il les conduise. Ils vont te dire : « Ah non, nous ne le voyons pas, donc ça ne va pas. Tant que nous ne voyons pas ce Jésus, nous ne le palpons pas, ça ne va pas. » Et voilà, quand Jésus arrive à la résurrection, la première chose, il dit aux femmes : « N'ayez pas peur. » Et l'ange avait prononcé déjà le même mot dans Matthieu. Quand les femmes viennent, ils disent : « Ceux-là, les gardiens, les gardiens ont peur. » Les gardiens, c'est la force humaine. Ils ont eu peur devant les tremblements, devant la pierre qui s'est enroulée. Les gardiens ont eu peur. Et les femmes, les anges viennent devant les femmes, l'ange leur dit : « Vous, pas comme eux, n'ayez pas peur, parce que votre maître est avec vous. » Libumu yenge. Zola. Diatanga, diatanga ye Yesu babo. Kutukisanga yenge. Diatanga, diatanga ye Yesu babo. Kutukisanga yenge. Diatanga, diatanga, diatanga ye Yesu. Diatanga, diatanga Yesu, kutukisanga yenge. Diatanga, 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 diatanga Yesu. Diatanga, diatanga Yesu, kutukisanga yenge. Alléluia. Alléluia. Il est vivant. Il est ressuscité. Jésus. Yezu wena wa moyo, wafutumuka kena, kia nsasa dio diambu. Luzingu lwa muntu i luzingu lwa mpasi. Ka lwa mpasi kaka ko, luzingu lwa muntu i luzingu lwa wonga ye wonga. Tuka ntama, tuka ntama, muntu bu kena vo lenda kibanza vo, yandi mosi fwete kitwadisa, yandi mosi fwete kinata, vilakene kwani vo, i vangwa kia Tata Nzambi kena, tuka mu ntuka, muntu uzingilanga mu wonga. Kadi lulendo lwandi lwasa vo, kabanza vo, yandi ye Nzambi bafwanane. I dina wonga wayiza kotila. Tuka mu tuka, tuka kuna luyantiku, ye yandi nkaka Adam. Tumona vo mu wonga wele kiswamisa mu ntangu kakolamina Nzambi. Ye bana ba Israël bayenda zingila kuna Egypte, Yandi Faraon wakele banzanga vo yandi i mfumu a tunda, lenda yala nza ya mvimba, lenda sa dominer Nzambi, yandi mpe Faraon, peleko mbongo zandi ye kikesa kiandi ye masoda mandi, wakele zingilanga mu wonga. Ye wonga wa bana ba Israël bakele twadiswanga kwa Tata Nzambi. Tuwilu vo, kia mambu bamona bana ba Egypte, bamana fwa mu maza ma mbu. Kadi wonga wakele kubasanga mpila yina, twenda twabavonda. E bau bana ba Israël, i Nzambi wakele kubatwadisa. Ka bakala ye wonga ko. Yandi Moïse vo: Lundanda, beto bana ba Tata Nzambi. Badiatanga ye Nzambi, ka bamonanga kwau wonga ko. Tuka mu tuka, Yezu wizidi. Kadi yandi kaka lenda katula wonga. Ka muntu ko, ka mono ko mpangi aku muntu, si akatula wonga mu luzingu lwaku. Muntu katulanga wonga nkumbu andi Tata Nzambi. I dina Mfumu Nzambi wafila Mwana andi Yezu Kristo, keza kwa beto. Konso muntu si kakuntala, konso muntu si kakunlanda, tomba kamona wonga esiki. Luzingu lwandi i luzingu lwa Nzambi. I wuna si kayantika zingilanga. Vwende kwaku vana vena bampangi zaku, kulendi kwaku mona wonga ko. Kadi ngeye wena ye vuvu, muntu kulundanga, muntu kutwadisanga, nkumbu andi Yezu Kristo. Nzambi kibeni. Kadi yandi Nzambi utuzeye yeto awonso. Mawetu kumbanzila, Nzambi zeye mau. Yandi kuna maketu kumbanzila, Nzambi zeye. Ewa, vo mono yandi Nzambi si kakuntanina, tomba yamona wonga esiki. Kuna lufutumuku, Yezu bu kafutumukini, i mu songa kwa beto vo, yandi wena yeto, weti diata yeto. Uzinganga yeto konso konso ntangu. Même ka tweti kumona ko mu kinsuni, kansi mu kimpeve kiandi kia kinzambi kiandi, vana vavwende, e Yezu mpe vana kavwende. Kwa fwete kunsosila yandi Yezu, vana vavwende, vana mpe vena Yezu. I dina watoma kamba kwa bamama kina lumbu bu kafutumuka yandi vo: Lukatula wonga, lukatula wonga. Kadi mono ngena yeno, mono ngena ye yeno. Lwenda lwakamba kwa zimpangi zame vo bamvingila kuna Galileya, si twamonana yau meso ye meso. I Pâques ya Nzambi. I sa vo Yezu weti zinga ye beto. Nzambi wena yeto, ye ukalanga yeto. Mono bu ngeti zinga, si ngenda keti kwe, keti kwe, nzeye vo ngeti diata ye ye Yezu. Nge mama kwe weti? Yezu wena ya kubatela mene. Yezu wena ya kubatela mene. Yayungane, mono yayungane. Mono yayungane. Kusosa Mfumu Yezu kakweyi kena. Yayungane. Mono yayungane. E vana vwende, e Yezu mpe vana kakalanga. Wambolo kena. Tata oko kweyi weti sosila Yezu Kristo? Yezu wena ya kubatela mene. Tata oko kweyi weti sosila Yezu Kristo? Yezu wena ya kubatela mene. Tata wayungana we. Wayungane. Ces offrandes, Seigneur Dieu, reçois les prières de nous, tes enfants, en ce jour pascal. Fais que le sacrifice inauguré dans le mystère pascal nous procure la guérison éternelle. Par Jésus, Dieu, pour les siècles des siècles. Amen. Mfumu bika kakala ye beno. Bima mieto ku zulu. Tuvutuleno matondo kwa Mfumu eto Nzambi. Vraiment, il est juste et il est bon de te glorifier, Seigneur, en tout temps, mais plus encore en cette nuit où le Christ, notre Pâque, a été immolé, car il est l'agneau véritable qui a enlevé le péché de l'humanité. En mourant, il a détruit notre mort. En ressuscitant, il a rendu la vie. Voilà pourquoi le peuple des baptisés, rayonnant de la joie pascale, exulte par toute la terre, tandis que les anges dans le ciel chantent sans fin l'hymne de ta gloire. toi qui es vraiment saint. Tu es la seule source de toute sainteté. Dieu, nous te prions. Sanctifie ces offrandes, répands sur elles ta bénédiction, qu'elles deviennent pour nous le corps, le sang de ton Fils Jésus, le bien-aimé, celui qui nous demande de célébrer ce mystère. Lui, au moment d'être livré et d'entrer librement en sa passion, il prit le pain, il rendit grâce, il le rompit et le donna aux disciples en disant : Prenez, mangez-en tous, ceci est mon corps, livré pour vous. Il a connu la mort, il est ressuscité, et il revient encore pour nous sauver. Diau dimosi una bamana dia, wavonga mpe mbungwa ya vino, wakuvutula diaka matondo, wavana yo kwa balongoki ye wavova vo: Lutambula, lunwa yo beno bawonso, kadi eyi mbungu ya menga mame, ma kangu dia mpa dilembi mana, menga meti bunguka mu diambu dia beno ye bantu bawonso, mu loloka masumu meno. Konso ntangu luvangilanga wo mu kumbambukilanga ntima. Il est ressuscité et il revient encore pour nous sauver. Viens, Seigneur, nous t'aimons. Viens, Seigneur, nous t'attendons. Tu as connu la mort, tu es ressuscité, et tu reviens encore pour nous sauver. E Mfumu Nzambi, beto mu sungamena lufwa ye lufutumuku lwa Kristo Mwan'aku, tweti kutambika dimpa diadi dia luzingu ye mbungwa yayi ya luvuluzu, ye tweti kuvutudila matondo, kadi ngeye zolele vo twavukana vava, kimana twakembesa Paki ya Mwan'aku Kristo Mvuluzi eto. E wau, se tudia nitu ye nwa menga ma yandi Kristo, tukulombele vo bawonso twabundwa mu nitu imosi, nzola imosi, mu ngolo za Mpeve ya Nlongo. Tata, sungamena dibundu diaku diamana mwangana mu nza ya mvimba, vongesa dio mu nzola aku, diakala nkangu mosi, kintwadi Tata Papa François, kintwadi nganga mbuta zawonso za nsi eto ya Kongo, sungula nganga mbuta Daniel Landu, utwadisanga dibundu dieto dia Matadi. Sungamena mpe bawonso batwadisanga nkangu aku mu nzila lukwikilu. Tukutambikidi mpe mpangi zeto bamene fwa ye vuvu vo futumuka bena futumuka mu Kristo. Tata, toma kubalunda ye kubatambula mpe muna zulu diaku. Pour nous-mêmes, ici rassemblés, et pour tous les chrétiens qui prient avec nous en ces temps, Seigneur, nous implorons ta bonté. Permets qu'avec Marie, Notre-Dame du Perpétuel Secours, avec les apôtres, avec les saints de tous les temps, ceux qui ont vécu dans ton amitié, que nous puissions aussi avoir part à la vie éternelle, que nous chantions ta louange par Jésus le ressuscité, ton bien-aimé. Kristo asekwi na nkembo. Alleluia. Kristo asekwi na nkembo. Alleluia. Asekwi, asekwi na nkembo. Asekwi na motema moko. Toyambi. Asekwi, asekwi na nkembo. Asekwi na motema moko. Toyambi. Communion avec Jésus dans la prière que lui-même nous a apprise pour que nous puissions nous adresser au Père. Tata o, Tata o, zina dia nge kele ya nene. Tata o, Tata o, Tata na beto, nge kele na zulu, zina dia nge kele ya nene. Nge vita, zina dia nge, zina dia nge kele ya nene. Yadika kimfumu na nge, zina dia nge kele ya nene. Nungisa luzolo na nge, zina dia nge kele ya nene. Na ntoto, bonso na zulu, zina dia nge kele ya nene. Tata o, Tata, Tata o, Tata o, zina dia nge kele ya nene. Pesa beto madia na beto, zina dia nge kele ya nene. Madia na beto, konso kilumbu, zina dia nge kele ya nene. Lalula nsoki na beto, zina dia nge kele ya nene. Konso beto ke lalula kweno, zina dia nge kele ya nene. Tata o, Tata, Tata o, Tata o, zina dia nge kele ya nene. Tala beto ve na mfukumunu, zina dia nge kele ya nene. Kati na mambi, kulusa beto, zina dia nge kele ya nene. Tata o, Tata, Tata o, Tata o, zina dia nge kele ya nene. Beto Tata na kuvwa na masumu ve, zina dia nge kele ya nene. Beto na imbi, zina dia nge kele ya nene. Tata o, Tata o, zina dia nge kele ya nene. Kadi ngeye Mfumu, ngolo ye nkembo muna nkumbu awonso. Seigneur Jésus-Christ, n'est-ce pas que tu disais aux apôtres : « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix » ? C'est le symbole de ta présence au milieu de nous, la paix. C'est le symbole de ta force au milieu de nous, la paix que tu nous donnes. Donne-nous toujours ta paix. C'est le signe de notre joie. Donne-nous toujours ta paix. C'est le symbole de l'amour dans l'Église. Toi qui es Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Lufutumuku lwa Yezu i ndembama. Lufutumuku lwa Yezu i mu katula wonga mu luzingu lwa bau bavuminanga Tata Nzambi. La résurrection de Jésus, c'est la paix. La résurrection de Jésus, c'est pour éloigner, chasser de loin la peur qui peut habiter l'homme. Soyons heureux d'être invités à ce repas. Yenge kiame. Iluvene kio. Yenge kiame. Lulunda kio. Yenge, yenge kiame. Lukabana kio. Yenge, yenge kiame. Kidimbu kia nzol'ani. Kiese kieto, lutala fimeme fia nza, ndemba meto, i yandi ukatulanga masumu ma nza. Ni Mfumu kifwene ko. Wakota. Wakota mu ntima ame. Kansi vova kaka e diambu. E moyo ame usansuka. Bika nitu ye menga ma Kristo matusadisa bawonso twabaka luzingu lulembi suka. Amen. Bonso mazuzi kia ya, i wuna mpe tuna dila ye nwina nitu ye menga ma Kristo. Matondo kwa Tata. Nzambi. Notre-Dame du Perpétuel Secours, salut, comblée de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Jésus, votre enfant, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Immaculée Conception, salut, comblée de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Jésus, votre enfant, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Ngudi nkwamanga sadisa, mbote aku. Nge zele ye nsambu mfumuna yaku, nge lutidi bakento bawonso mu sambuka. Yezu mwana vumu kiaku wasambuka. Santa Maria, Ngudi a Nzambi, beto basumuki, utusambidila bwabu, ye muna ntangu a lufwa lweto. Pénètre-nous, Seigneur, de ton esprit de charité, afin que soient unis par ton amour, nous, tes enfants que tu as nourris du sacrement pascal. Éloigne de nous la peur et laisse-nous conduire par ton Fils Jésus, le Maître de l'humanité, lui qui est vivant pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur est avec vous. Et avec votre esprit. Que demeure en vous la grâce de Dieu, la grâce pascale qu'il vous offre aujourd'hui, qu'elle vous protège de l'oubli et des doutes. Par la résurrection de son Fils, il vous a fait déjà renaître, qu'il vous rappelle toujours à cette joie, que rien, pas même la mort, ne pourra vous ravir. Ils sont finis les jours de la passion. Suivez maintenant les pas du ressuscité. Suivez-le désormais jusqu'à son royaume, où vous posséderez enfin la joie parfaite. Que cette joie de la résurrection donne à l'humanité tout entière, singulièrement à nous qui sommes présents en cette Eucharistie, le goût de vivre, la charité que nous devons partager, l'amour qui doit nous conduire. Que Dieu de bonté, Dieu d'amour, de force nous bénisse. Le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Kutumukini.